Erramu, amaru meu, duve chiavai, ciuncu, chinu de guai e de imputenzia, m'affucarria 'n vivenzia. Ohi chi cunnanna, chi furtuna tiranna m'ha frunutu senza de nullu aiutu. Né nu spacchiu de vinu né salatu, de nente haju pruvatu. Quattru raschi e nu pane, 'un dicu cchiù, gran risu 'n sartù, segulielle, ficatu, riunelle, suppressate, 20 o 30 spitatelle filiettu, nu 60 purpette e parcaunzani, ca stassi diunu va, stassi crepannu, 'un potu fare dannu mai sse cose. Mancu quattru niane, bonu sia 'a passione mia ccu maccarruni. Haju fattu buccuni e scialamienti, mo m'anniettu li dienti e bonanotte, si vuogliu varvarotte e passu avanti. E torna accussì gente, e torna gridi, cchiù peju fai ca gridi, chissa è cosa? Assettete e riposa n'uricella, nun hai na tanticella de sustanza, sempre pensa alla panza e mai a sanare, brutta corchia. Ppe tie c'è la torchia.